Ҫитес ҫул республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн указӗпе экологи культурин ҫулталӑкӗ ячӗпе иртӗ. Ҫавна май Ҫут ҫанталӑк министерстви икӗ пӗлтерӗшлӗ конкурс йӗркеленӗ. Пулас ҫул логотипӗн тата девизӗн авторӗсене палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех чи лайӑх ӳкерчӗксене суйланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе Надежда Александрова паллаштарать. Ӳкерчӗксен конкурсне Муркаш тӑрӑхӗнче ӳсекен лаштра юман ячӗпе йӗркеленӗ. Тӑватҫӗр ҫула яхӑн ҫитӗнекенскер кӑҫал ҫӗршыври ҫулталӑк йывӑҫӗ пулса тӑнӑ. Конкурса 500 ытла ача хутшӑннӑ. Икҫӗрӗшӗ вырӑнти тапхӑрта ҫӗнтернӗ, сакӑрвуннӑшӗ республика шайне тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ачасен ӳсӗмне кура виҫӗ ушкӑнра палӑртнӑ. Аслисем хушшинче тӳтесене Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкулта тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Диана Мокрова ӗҫӗ уйрӑмах килӗшнӗ. Мӑнаҫлӑ, питӗ вӑйлӑ йывӑҫ. Эп ӳкертӗм ҫак юмана. Хӗрсемпе хӗрсем тӑраҫ. Кӗҫӗннисен ушкӑнӗнче Шупашкарти 27 шкулта вӗренекен Александра Петрова, вӑтам ӳсӗмрисен йышӗнче Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Буинск шкулӗнче пӗлӳ пухакан Амина Тавакалова мала тухнӑ. Елчӗкри вӑтам пӗлӳ паракан шкулти Кира Кондратьева вара конкурса ҫемйипех хутшӑнса иккӗмӗш вырӑна тивӗҫ пулчӗ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ пек шутлатпӑр эпир пирӗн историшӗн. Эпир Кирӑпа ҫак конкурса тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр. Малтан мӗнле тематикӑна суйласа илтӗмӗр, мӗнле картинка тума пулать тесе шутларӑмӑр. Эпир ҫак картинкана тунӑ хыҫҫӑн конкурса яма шутларӑмӑр. Конкурса ярсассӑн пирӗн руководитель ҫак конкурсра Ильдугана Светлана Львовна. Львовна пулчӗ. Конкурсра эпир хутшӑнса Елчӗк районӗнче пӗрремӗш место тухрӑмӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн Качинкана республика шайне яма шутларӗҫ. Ҫавӑн пекех экологи культурин ҫулталӑкӗн логотипне тата девизне шутласа кӑларакансен конкурсне те пӗтӗмлетрӗҫ. 130 ӗҫчен комисси ултӑ финалиста суйласа илнӗ. Чи лайӑх логотип авторӗ Комсомольскинчи Надежда Абдюшова пулчӗ. Положени выходной килнӗ. Вара эп тытрӑм та хам хутшӑнас терӗм. Ҫын пек пулса иртрӗ. Темиҫе ӗҫ кӑтартрӑн ӗнтӗ. Темиҫе ӗҫ. Виҫӗ вариант янччӗ унта, виҫӗ эскиз. Пӗрне суйласа илнӗ? Пӗрне суйласа илчӗ. А мӗншӗн суйласа илнӗ? Мӗн ӳкернӗ эсир унта? Чӑваш орнаментне ӳкернӗ. Пӗрле текен пӗлтернӗ орнамент. Варринче ҫулҫӑ ӳкернӗ. Чи асра юлакан девиз шутласа кӑлараканӗ вара Шупашкарти 50-мӗш шкулта вӗренекен Даниил Петров. Вӑл ҫутҫанталӑка пулас ӑрусем валли упрама чӗнсе каланӑ. Халӗ ҫак ӳкерчӗксемпе тата логотиппа профессиллӗ дизайнерсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе тата ҫӗнтерӳҫӗ девизпа экологи ҫулталӑкӗнче анлӑ усӑ курӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.